шийла ю Ӏаьнан Ӏуьйре, таллархо ву толлуш. Цу къорачу хьуьнхахь цо хӀинца лоьхург ю чошера акхаро. Цунна-м карий цу лайлахь керла лар. Цу ларах дӀахӀоттучу кхечан и барзана тӀе. Къена ю, гӀийла ю, борз гӀора эшна ю. Шен лорах вогӀуш верг шена-м вайча, цу барзо-м дийци дагахь ша къуьйлуш дерг. Теша со, кхета со ахь беанчу некъах, еха йоцчу сан ларо хьо суна тӀекхачий. Со мила ю, муха ю хьуна-м хаьа, ядарца чехкалла гайтина яра со, латарца майралла къевсина яра со, толам а баккхина жуьха яьлла а яцара со, аьлла шен къамел долийра цу барзо. Кху хьуьнан да хилла лаьттина яра со, лекхачу гонан буьххьехь доггах ухура со, со хезча массо а акхарой дӀатуьйра, тегачара хьозарчий соьцура иллеш. Ткъа хӀинца уьш елош дегӀан ницкъ эшна, шийлачу мацалло синкхетам хьаьшна, кху керла диллинчу лайлахь со лаьтта. Ахь хьажийна дерриг ерза далаза-м Ӏийр дац, вайшиннах толлон верг хьо хиларх шеко яц. Ахь чӀогӀа къевлинчу хьоьгара тоьпан лаг озалле хьалха дара хьоьга таллархо тӀаьххьара цхьа дехар. Сох кхоьруш хиллачийн луур а доккхуш, турпал хилла дегӀ сий дойуш Ӏиллош, сел къиза дегӀах сакъаста ма йита, ахь даккхахь мерза сан цӀа тохий даккха. Сан ца долчу заманчохь ломара ло такхахь, тоьпан татдаларна бахьана ду ма мотта, берза ца даларна лам хир бу боьлхуш, аьлла шен къамел дерзира цу барзо. Дог Ӏовжош дара цу берзан и къамел. И дашош ма дара цуьнан и дехар. Цу берзан къамеле дикалла а доьгӀна вистхилира таллархо герз охьахецна. Со вац хьуна хьан са даккха хьаьгна, я къинхетам боцуш сайн дог эшна. Куц ду хьан буьрса делахь а ша гӀийла, таханалц акхарошца къамеле ваьлла со цкъа а ца хилар хьажийна ма дара ас хӀара герз. Кху кӀайчу лайлахь хьан цӀийнан лар йита, борзийн доьналла сайгара я гайта ца воллу хьуна со хьуьнан да вийна. Хьан деган майралла юьйцуш, дуккхаза а суна-м хезна, и сацош тоьпан лаг озо яц хьуна тахана сан ойла, элира цо букъ берзош, хьо марша Ӏойла.